الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على ما أنعم، الذي أنعمنا بأنواع النعم، وهدانا للإيمان والإسلام، وجعلنا أمة وسطا خير الأمم. أشهد أن لا إله إلا الله ربنا الكريم، ربنا السلام، ربنا ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله هو خير الأنام. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم وبارك على سيدنا ومولانا محمد مصباح الظلام وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان بعدد الليالي والأيام إلى يوم الزحام. أما بعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأقول لكم سبحان الله وبحمده، يا ذا الجلال والإكرام، أمتنا على دين الإسلام. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, jamaah khasyin wal khasyiat, salat fardu subuh Masjid Babur Rahmah, rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, di pagi yang indah ini kita haturkan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat besar kepada kita semua, di mana semua kita telah melaksanakan salat fardu subuh berjamaah. Kemudian kita bisa itikaf, intidaru shalah, yaitu salat isyraq berjamaah. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini mendatangkan rahmat dan barakah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadikan asbab hajat-hajat kita terkabul, menjadikan asbab penyakit zahir, penyakit batin kita tersembuhkan, dan menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita dunia dan akhirat diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan menjadi asbab semua anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan sampai hari kiamat, menjadi hamba Allah yang salihin, yang salihat, min ahlil karamah wal istiqamah fid dini wa dunya wal akhirah, bihaqqin nabi wa alin nabi, amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak putus-putusnya selalu kita hantarkan dan tumpah ruahkan, curahkan kepada pelita hidup kita, yaitu junjungan alam, Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyin wal khasyiat rahimakumullah. Kita masih membicarakan tentang bab at-targhibu fil khusyu' fi shalah wa fi itmami arkaniha wa tarhibu minal harakati wal iltifati fi shalah. Kita bersyukur kepada Allah karena Nabi bersabda, ini perlu kita ingat, ujar Nabi, "Man shallal isya, man shallal isya'a fi jama'atin." Siapa nang sembahyang isya, hal keadaannya sembahyang isyanya berjamaah, kada saurangan sembahyang isyanya, lawan anak kah, lawan mintuha kah, lawan bini kah. Intinya sambahyang isyanya umat Nabi ini berjamaah. Maka ujar Nabi kita, Nabi besar Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, pakaan nama qama nisfal lail. Maka sudah dicatat dengan isya berjamaah itu, inya sama lawan beribadah setengah malaman. Nyamannya jadi umat Nabi ini. Berjamaah isya setengah malaman dicatat Tuhan beribadah. Milik umat Rasulullah aja ini. Nah, kemudian yang telah kita lakukan ini, nah, alhamdulillah, karena kita melaksanakan salat subuh berjamaah, wa man shalla subha bi jama'atin. Siapa, ujar Nabi, sambahyang subuhnya berjamaah. Oh, berjamaah kita tadi. Masya Allah. Apa nang terjadi? Faka'annama, maka jar Nabi, seolah-olah orang yang sambahyang subuh berjamaah ini shallal laila kullah. Rawahu Muslim au kama qal. Dikategorikan Tuhan sama lawan beribadah samalaman. Oh, ini sambahyang subuh tadi nah. Padahal sidin himba isya tadi mangaruh guring. Urang betahrim jaka kada tatinjak bini kada tabangun. Gasak sidin bangun, gasak ka kamar mandi, gasak sidin baudu, gasak tulak ka masigit Baburrahmah. Kanapa jadi dikejar sidin mati-matian ini sambahyang subuh berjamaah ini? Karena faka'annama shallal laila kullah au kama qal, rawahu Muslim. Hukumnya dikategorikan sama lawan beribadah samalaman. Jadi umat Nabi ini ada nang beribadah tangah dua malam dalam samalaman. Kada ada umat nang lain ini tangah dua malam. Kaya apa caranya? Isya berjamaah, beribadah setengah malaman. Mbah itu ditambah subuh berjamaah, ditambah pulang samalaman. Tangah dua malam. Bapanjang waktunya lawan Pak RT di Mikatama. Nah, kenapa garang subuh ini jadi istimewa? Ulama menyatakan, menurut hadis Nabi, bila kita sambahyang subuh, subuhnya ini tudkhiluka fi dzimmatillah. Sambahyang subuh ini, kawa kita nih sambahyang subuh, tudkhiluka fi dzimmatillah, kita masuk ke dalam dzimmatullah, jaminan Allah. Oh. Jadi si jaminan Allah ini karena kita sambahyang subuh berjamaah menjadi pengawal kita seharian. Karena kita di dalam dzimmatullah, jaminan Allah. Wah, kada apa-apa lagi kita ini. Ditambah pulang makan nasi kuning kena. Oh. Ini kada tapi tadangar lagi ini nah. Makanya hawai kita sembahyang subuh nih. Padahal kita amun handak mendaftar di dalam dzimmatullah, di dalam jaminan Allah, masuk saja kita ke dalam sembahyang subuh. Seharian demikian sabda Nabi, kita akan berada di dalam jaminan Allah. Rajakinya dalam jaminan Allah. Makanya adalah nang dijamin Tuhan unda bakakaut tuh ada orang. Pada betah lagi ini makanan kita asa jangan sing gigi aja. Allah karim. Kemudian pulang ajaibnya subuh ini, sunanuha, sambahyang sunatnya khairun minad dunya ma fiha. Sambahyang sunat subuh ini nang tadi nah. Allahu Akbar. Imbah iftitah Fatihah. Imbah Fatihah napa? Surah papurit. Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, imbah Fatihah, surah papurit. Qul huwallahu ahad. Jadi sidin selalu mengamalkan surah dua ini, surah tahan dipukul, tahan dipahat. Sambahyang sunat subuhnya ini nah, kadada nang samanya lawan sambahyang sunat nang lain. Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik dari dunia dan isi-isinya. Allah. Cuman karena dunia ini bukan wadah balasan, makanya kada melihat lagi pian. Karena dunia ini nah bukan wadah balasan. Wadah balasan itu di mana? Di akhirat. Kapan akhirat itu terjadi? Himbah kita mati. Habis umur, maka kita masuk min barazakhin, min barazakhil akhirah. Termasuk di dalam kubur. Kalihatan kena balasannya lebih baik dari dunia dan isinya. Allah, sambahyang subuhnya. Apalagi pulang ditambah ada keistimewaan, man shalla bi alam wa alam, siapa sambahyang sunat subuh dengan surah Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, lam tusibhu fi dzalikal yaumi alam, hari ini kita tidak akan pernah disentuh oleh penderitaan. No. Ada pulang keistimewaannya. Mana dapat lebih baik dari dunia dan isinya, ditambah kada disentuh penderitaan. Aku kada hafal jar Alam Tara Kaifa, Alam Nasrah. Nah, boleh aja bertahan di surah tahan dipukul, tahan dipahat. Nah, makanya orang hari bilanya handak menyimbur apakah, menyimbur apakah, nah, lawan banyu. Ujar guru bahari, pian Pak Haji ai, bilanya handak menyimbur tungkat kena nah, handak manajak rumah, ini banyunya, nah, bacaakan dulu Alam Tara Kaifa sambil menyimbur. Jadi tarmihim, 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 tarmihim. Nah, sidin mau dijadi burung ababil. Tarmihim, tarmihim, tarmihim. Hanyar disambung bihijarati min sijil. Faja'alahum ma'kul. Kayak Nabi baparak ke tempat itu. Kenapa? Karena sudah diguguri batu burung ababil. Nah, sunatnya ini subuh nih tadi kita nah. Masya Allah. Imbah itu Qur'annya apa nang kita baca? Qur'annya. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, Qur'annya, "Inna Qur'anal fajri kana masyhuda." Quran nang kita baca di waktu subuh disaksikan oleh triliunan malaikat. La ilaha illallah. Ini subuh. Kadada ayat nang lain, inna Qur'anal maghrib. Inna Qur'anal, Qur'anal jarinya alif lam syamsiah inilah Qur'anal dhuhri. Kadada. Nang ada inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Agungnya sambahyang subuh. Makanya sambahyang subuh ini udaranya masih steril. Kenapa sebab? Karena napas orang-orang munafik masih takumpul dalam kalambu. Oh, nah, ini behinak, masih takumpul di kamarnya orang-orang munafik, orang-orang nang kada baik. Nah, maling bulikan jua udah kada nyaman nunggui lagi maling. Pas subuh ini tertangkap benar ya. Nah, ini makanya steril udaranya. Udara surga itu ya udara pagi nang kayak ini. Coba kayak udah jam 8 pengap. Kenapa? Karena nang bajual narkoba abut dah di jalan. Buhan cupit, buhan maling kaluaran. Mudahnya nang orang tulak maunjun nih sudahnya takumpulan dari paunjunan. Insya Allah, mudahan salamatan kita barataan. Nah, mudahan ini bisa dipaham. Ini kita tuntungakan nah. Anu, dua buting aja hadisnya lagi nah. Bah, tasimpang pulang lah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kita ulangi. Anna rajulan dakhalal masjida. Mudahan Allah beri kita istiqamah dan ditetapkan Allah taufik hidayah. Tenang pian bila kita nih jadi orang baik. Nang kada tenang itu kita jadi orang jahat. Coba amun kita nih lah di komplek nih nah, berperilaku, bersikap jadi orang baik, tenang hidup, tenang. Coba amun kita di dalam komplek ini jadi orang jahat, oh, maka ada nyamannya. Handak saruan ngalih. Sakali saruan duduknya di buncu, sakali manihati pulang. Ya Allah, jar ini ajin karena sarik lawan aku nih, jadi iwaknya halus nih. Nah, ini pian bilanya basusurungan nah, itu simpang pulang lah. Bila basusurungan nih adab nih nah, basusurungan kaitu nah. Ini ada pahanya nang disurung nih. Itu ada halarnya. Nah, jangan dikait nang pahanya ngini. Halarnya nang diliukakan ke situ. Ujar nang kawan maka itu pas ampunku piringnya, maka ditahannya bisa haram hukumnya. Kan nah jar mulai lawang dapur ya kalo. Nah, wah, ini pahanya jar. Nah, nang halarnya, itu nang kapalanya kalau kawan, ujar nang kawan padahal hakku tuh nah. Pahanya nang itu, maka ini nahannya. Jadi biar aja udah, nah, mana hak seorang. Nah, so. Amun basusurungan kaitu, makanya di kita di sini kada basusurungan lagi, badadahulan duduk di mana handak. Nah, kita tasalah lagi, bila inya duduknya tadudi, ya nang ka halarnya tuh. Nah, jadi ini, ini garabakan aja lagi kita keluar. Nah, jadi jangan basusurungan, biar aja seadanya. Nah, seadanya. Ini kada mau jar. Jadi kawan manciding mata, ma jar kawan tu nah, dadanya tu aku ampunnya maka ditahannya. Kada boleh. Jangan. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna rajulan dakhalal masjida, seorang laki-laki masuk ke masjid. Tentu aja Masjid Nabawi ini. Di mana nang sambahyang di dalam Masjid Nabawi lebih baik daripada beribadah 1000 kali subuh di Masjid Rahmah Mikatama. Jadi 1000 kali makanya di sini nah terbaik masih sarakaat di Masjid Nabawi. Dan kayaknya kita ziarah Makkah wal Madinah berataan. Ya Allah, ya Allah. Sakali membaca Qul Huwallahu Ahad tapi dalam Masjid Nabawi lebih baik daripada 1000 kali Qul Huwallahu Ahad di dalam Masjid Mikatama. Baliuran pian 1000 kali nih dah. Baliuran. Di Masjid Nabawi sama lawan 1000. Kaya apa ini yuk? Andaknya di Madinah ini, sambahyangnya gratis, tulaknya ini nang bayar, ini mau. Nah, kita behimat berdoa ini. Mudahan kita jangan mati dahulu kecuali batang tubuh ini sujud di dalam masjidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah karim. Urang nang tamimpi aja nih sambahyang di Masjid Nabawi 3 bulan di warung kisahnya. Tamimpi aja hanyar. Kaya apa amun jaga kita, dasar sadar kita, batang tubuh dasar datang ke Masjid Nabawi, kaya apa yuk bahagianya. Wuh, ini kada kawa dibayar lagi nih. Nah, mata kibit-kibit sini. Tamimpi ah di sini aku, kadanya tamimpi, amun Pulau Gatah tajual itu tulak. Subhanallah, subhanallah. Nah, ini laki-laki ini masuk ke dalam masjid. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisun fi nahiyatil masjid. Nabi ini duduk di buncu masjid. Jalisun diambil dari fi'il mudhari. Tarus-tarusan Nabi ini ada. Jadi di Masjid Nabawi itu nah, Nabi memperhatiakan aja lawan umat nih datangan. Ada nang datang mulai Alebiu, ada nang datang mulai Palingkar, ada nang datang mulai Mikatama. Datangan ma jar Nabi lah itu nah umatku. Makanya orang nang datang ke Masjid Nabawi ini mendekati magnet seluruh cahaya kehidupan. Bayangkan namun kada satrum. Allah. Wah, malih bayar ini nah tulaknya ini nah mauk. Ih. Duduk Nabi. Nah, duduk manihatakan lalakian nih pasal sekalinya no datang. Udah kaya pian jua masuk membuka lawang tuh. Mau sembahyang. Nabi melihat. Summa jaa, sekali be salam ada Nabi. Nah, datanglah Nabi. Fasallama, untungnya sahabat nih. Assalamualaika ya Rasulullah. Ma Nabi, Nabi akhlak sidin Al-Quran. Jar Sayyidah Aisyah, kana khuluquhul Quran. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila engkau wahai Rasulullah diberi orang salam, jawab salam itu dengan sebaik-baik jawaban atau seumpamanya. Akhlak sidin Al-Quran, dan Nabi ini walaupun sudah wafat tetap jadi rasul. Kalau mbah sudah wafat ampih jadi rasul, lain, tetap jadi rasul. Kalau waktu hidup Nabi memiliki mukjizat, sesudah wafat pun sama juga memiliki mukjizat. Lain lawan preman di Mikatama nih, bilanya mati ranai lalak. Oh, kada. Jadi siapapun yang datang ke Masjid Nabawi mengucapkan salam dengan khusyuknya, Nabi akan menjawab. Allah karim. Assalamualaika ya Rasulullah. Dia menguapnya kelapahan. Jar Nabi, takuap-kuap umatku nih. Waalaikumsalam jar Nabi. Nah. Ini Rasulullah, ujar malaikat nang muakal menyampaikan salam kita, muakal menyampaikan salam kita, nang waktu kita basalam maulitan di masjid sini nah, jauh kalo diantarakan oleh malaikat. Ini urangnya Rasulullah ya, nang rancak ulun antar tu nah, setiap malam apa sini macam Maulid Habsyi? Nah, setiap malam Kamis Rasulullah ini urangnya nah. Ih, jar Nabi, ini ya ti urangnya. Ma, jar Nabi, nang Mbah Asrakal hanyar datang kan ini urangnya. Datang udah. Masya Allah. Tsumma jaa fasallama alaihi faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa alaika salam. Irji fasalli." Sakalinya ajaib ini, babulik pulang jar Nabi, sambahyang baasa ikam. Rupanya sambahyang nang tadi digawinya kada asi. Nah, rupanya ada sambahyang ini nang kada asi. Mudahan diasi Tuhan sambahyang kita nih. Tapi amun bajamaah kaini kada betah kada diasi Tuhan. Karena Tuhan manukari beburung. Nah, pasti ditarima Tuhan nih. Beburung. Kaya pian jua eh. Nah, sakintitan nukar rambutan, anam bigi di situ nang lumuan rambutannya, tatap haraganya 10.000 sakintit. Jakanya dipisah nang ini, jangan 10.000, 500 rupiah kada manukari urang, lumuan. Amunnya ditaguk katiga biginya nih, kabibilan biabi, coba kan aja. Tapi karena bakindit, baharaga 10.000 taumpat sidin jua. Oh, ini bajamaah. Wah, umah eh. Maka masjidnya nang kaini, nah, bila asa di Madinah dinginnya. Oh, ini. Nang suah ka Madinah nih, paham kaini nih, kaini pang. Nah. Makanya kita nih bilang basurban berataan di masjid nih, mamundut gulu masuk angin. Subhanallah. Istirahat sudah. Ini kada tuntung pulang ya. Fa innaka lam tusalli, fasalla, tsumma jaa fasallama. Sambahyang ai pulang ini lalakian tadi. Allahu Akbar. Tsumma jaa fasallama, babulik pulang. Ini lalakian ini sahabat Nabi. Assalamualaika ya Rasulullah, jarnya pulang batuntung. Waalaikumsalam, faqala waalaikumsalam. Farji fasalli. Uma sambahyang pulang jar Nabi, ulangi kada asi pulang tadi itu aku melihat. Nah, jadi amun kita nih nah memahami ini, sambahyang kita nih dilihat Nabi, kada kawa babarang aja, biar saurangan di rumah. Biar saurangan. Kada kawa ini. Fa innaka lam tusalli, itu kada diasi Tuhan, balum sambahyang lagi ikam, jar Nabi. Faqala fits tsaniyah au fil lati taliha, allimni ya Allah. Lajari ulun Rasulullah, mun kaini caranya. Ini kada kawa ka mana-mana ulun Nabi, mun kada pian lajari batulukan ini. Nang kayapa nang bujurnya? Nah, lalu faqala, ujar Nabi, kaini nah, "Idza qumta ila shalah fa asbighil wudu'a." Langkah pertama, sahabatku ai, bila ikam handak sambahyang, baudu itu sampurna-sampurna. Jangan asal baudu. Nah, babismillah. Karena mazhab nang lain bismillah itu tamasuk rukun. Jadi bila pian ini mazhab Syafi'i kaya kita nih kada babismillah, sah wudunya, tapi kada sempurna. Nah, jadi bismillahirrahmanirrahim. Tangan bakas kalu makan dengan waluh dibasuh dulu. Kaina banyu wudunya di tangan rasa waluh. Nah, musta'mal kaina. Nah, di mazhab nang lain, mazhab kita Syafi'i, kalau itu tercemar di tangan, musta'mal banyunya, wajib dahulu membasuh tangan nih. Tapi bilanya kada musta'mal pang, kada kanapa-kanapa, sunat hukumnya. Jadi bilanya langsung membuka keran, langsung baudu, kada ada kaini-kaini tangan, kada sempurna wudunya. Banyak ini pelajaran nang ngaran wudu isbagh itu, bukan ranah kita saat ini untuk membicarakan itu. Kada kawa kada belajar. Fa asbighil wudu. Tsumma staqbilil kiblata, kemudian jar Nabi, ikam menghadap kiblat. Rupanya ini lalakian ini tadi sako asal badiri haja. Nah, ini orang bahari, orang bahari ngarannya. Kaya pian jua bahari bakamih, mana suah babasuh jua. Cur, cur sambil badiri. Nah, bulik ka rumah dipasang kalau umanya. Uma, jakanya tahu umanya nang ini kada babasuh suanangnya maka dihilangakan lah aku. Hah? Bacacarian ada nusianya di sini nih. Bahari pang kita, wahini kada lagi, wahini kita mana badiri, mana kada babasuh pulang. Ya Allah. Anjing tu aja tahu lo anjing. Dupan, arla, kutang, banyak aja ngarannya anjing tu. Itu bilanya bakamih pasti baangkat batisnya. Anjing tu. Juga pian itihi kena, nah, diangkatnya batisnya. Padahal najis inya, tahu banar lawan kamih ini kalau kaparanjingan. Saurang bakamih badiri sambil banyanyi lagu Rhoma Irama pulang. Uma ini hungang pada anjing ngarannya ini. Bacacarian ada di sini nih. Pulang. Ah, mauknya pian nih. Ini, ayo ja tarusakan. Nah, summaqra ma tayassara ma'aka minal Qur'an. Kemudian baca nang paling ringan beserta engkau di dalam Al-Quran. Nang anggaran jangan tabulik-bulik. Amun kawa nih, nang kita bujur lancar. Ini napa? Sabihis taka Wadduha. Sabihis pina musti sakalinya. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allah. Jadi makmum bingung. Biasanya sabihis itu Ibrahim lawan Musa ujungnya. Kenapa pahan? Iya. Nah, ma tayassara ma'aka minal Quran. Apalagi di tempat persinggahan masigitnya. Nang urang handak melanjutkan perjalanan. Nah, itu makruh panjang. Kenapa? Karena itu tempat persinggahan. Nah, kayak di bandara tuh. Subuh kada parlu surah Sajadah. Habis urang tabakar tiket. Sidin handak baampih takutan. Muparakah kada bisa ditunggui sidin. Baya sidin ka bandara, maka jauh ini masigitnya. Jar urang, pian 10 kali tadi dikiau kada datang-datang. Aku jadi manuntungakan surah Sajadah. Ini ku tampiling jadi ini imamnya nih kada betaha. Tabakar tiket. Jangan. Biar aja udah ayat papurit bajajaganan, tahan dipukul, tahan dipahat. Ngintu. Amun kita di kampung nih kada apa-apa. Kada ada tempat persinggahan, nang ada-ada nih pang jemaahnya. Bukti bilanya kada datang, pada garing auran urangnya. Lalu dihitung dah. Nah, summarka' hatta tatma'inna raki'a. Kemudian imbah tuntung Fatihah ditambah surah misalnya. Nah, ikam ruku' jar Nabi, tapi ikam hatta tatma'inna raki'a. Bujur-bujur tatma'inna. Apa tatma'inna ini? Amun bahasa fikih dahulu ini bujur-bujur tuma'ninah dalam ruku'. Nah, Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Nah, ya. Mudah kaya nang banjur dipatuk haruan dah, unggat, unggat. Nah, bujur-bujur. Sakadar subhanallah minimal. Nah, kalau bahasa tasawufnya pulang, bahasa khusyuknya pulang, nah, sampai ikam menemukan tenang ketika engkau ruku. Karena di rukumu kau mengagungkan Rabbmu. No, makanya sembahyang ini intinya adalah terminal pertemuan seorang hamba dengan Tuhannya. Jadi andai kata kada betamuan di terminal Fatihah, Fatihah itu pun ada terminal-terminalnya. Di Bismillahirrahmanirrahim, di Alhamdulillahirabbil alamin. Kada menemukan Tuhan di dalam terminal Bismillahirrahmanirrahim, temukan di Alhamdulillah. Kada ketemu di situ di Ar-Rahmanirrahim. Kada ketemu di situ di surah. Kada ketemu di situ di ruku. Kada ketemu di ruku. Nah, kemudian iktidal. Iktidal apa? Nah, summarfa' hatta tastawiya qa'ima. Kemudian ikam iktidal angkat. Allahu Akbar. Bujur-bujur sempurna kita iktidal. Jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Babaya bajilat, Pak. Iktidalnya hatta tatma'inna, sampai kita tenang di dalam iktidal. Rabbana walakal hamdu. Jadi ketika kita sembahyang ini, temukan Allah di setiap lini terminal rukun-rukun sembahyang. Kenapa? Karena ujar Nabi, kam min salatin, berapa banyak orang-orang nang sembahyang, napa, hadduhu ta'ab wan nasab. Bagian dari sambahyangnya nang ada hanya ta'ab wan nasab, uyuh lawan lapah. Kada ada betutumakninahan sampai Allah, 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 muak. Napa bilang, nah itu menandakan kada ketemu Allah. Jadi ruku hatta tatma'inna, ya Allah, rukuku ni nah. Aku mengagungkan Rabbku. Sami Allahu liman hamidah. Aku memuji Tuhanku. Karena Tuhan ini maha baik, jadi tidak ada nang terlahir dari maha baik, lebih baik. Berarti hidup ini adalah nang terbaik dari hidup nang lain. Kenapa? Karena terbitnya hidupku ini bukan terbit dari orang lain, tapi dari Allah nang maha baik. Allahumma rabbana walakal hamdu. Makanya sambahyang ini dikatakan Nabi, afala akunu abdan syakura. Kadada afala akunu abdan sabura. Kadada syakura. Karena isi dari sambahyang ini mensyukuri, mensukacitai, membahagiakan bahwa kita ini punya Allah nang akbar. Allahu Akbar. Oh, nang akbar. Tetapi selama kita ini mengakbarkan di luar dari Allah, kita tidak akan pernah merasakan akbarnya Allah. Dan kita dapat rahmatnya Allah. Nah, ini hatta tatma'inna, tenang kita. Karena laisa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha. Bagian pahala seorang hamba itu di dalam sembahyangnya sakadar dia sadar di sembahyang itu. Jadi misalnya inya hanya sadar di alhamdulillahirabbil alamin, sisanya layau, inya dapat pahala di alhamdulillahirabbil alamin ketika sadarnya di situ. Jadi tergantung nih, walau kita sama nih berataan sembahyangnya, tapi nilainya di hadapan Allah berbeda. Makanya khusyuk ini di dalam sembahyang ibarat roh. Jadi bilanya roh kita ini aktif, maka tubuh ini pun aktif. Jadi bilanya khusyuk kita, maka khusyuklah semuanya. Mudahan diterima Allah sembahyang kita. Kita teruskan lagi. Nah, kemudian sumasjud hatta tatma'inna sajida. Kemudian hendaklah engkau sujud sampai engkau tenang di dalam sujud engkau. No, kita sujud, ya Allah. Kita ini sujud lawan siapa? Lawan pencipta alam semesta. Ketika kita sujud nih, makanya ketika sujud ini menciptakan otomatis kita dekat dengan Allah. Wasjud waqtarib. Iblis itu dilaknat oleh Allah kada sujud kepada Nabi Adam. Sedangkan Adam dan iblis sama kedudukannya sebagai makhluk Allah. Pakai pak urang nang kada hakun sujud lawan Rabb. Uma, kada aku dibayangkan laknatnya ini. Pakai pa urang nang hakun sujud lawan Rabbnya, kada kawa dibayangakan jua mulianya urang ini. Seandainya iblis nih hakun sujud lawan makhluk nang bangaran Adam, disuruh Allah tapinya, mulianya iblis keluar dari lain laknatnya Allah. Tetapi kada hakun. Kita sujud nah Allah, walau kupiah buruk kita. Artinya bakupiah buruk lain, sujud kupiah buruk. Ini hati-hati hukum nih mikatama lah. Hukumnya menyuruh orang sembahyang. Nyatakan benar nih. Haram menyuruh orang sembahyang. Orang hanyar sarakat disuruh ambilakan pang pabasuhan jar. Nah, haram menyuruh orang sembahyang. Iya nih mauk benar nih, sasat pulang nih guru nih jar. Ada ini bujuran kada sasat hukum ini. Jangan menyuruh orang sembahyang, haram hukumnya. Orang sembahyang, ambilakan pang asbak jar. Sembahyang orang disuruh, haram hukumnya. Tuntungakannya salam dahulu hanyar disuruh. Bini sanyar tiga rakaat sembahyang juhur disuruh kautakan nasi aku banyak jar. Bila kada mangautakan jar, coba kan maunjun pulang aku. Maancam orang sembahyang, haram. Bini hakun jua, cucuk sama. Mudahan salamatan kita. Nah, ini apa, sumarfa'ta tatma'inna jalisa. Jadi intinya bukan Allah. Itu aja sudah. Kita nah tumakninah, jangan bergerak. Ini nah. Tsummaf'al dzalika fi shalatika kulliha, lakukan ini jar Nabi di dalam semua salat engkau seluruhnya. Wa fi riwayatin, tsummarfa' hatta tastawiya qa'ima, yakni minas sajdati tsaniyah. Kemudian engkau bangkit dari sujud yang kedua untuk berdiri pun ikam ini bujur-bujur hatta tastawiya. Nah, dasar bujur dada menghadap kiblat. Nang batunduk itu kapala aja. Dada tatap cagat. Ini kada sini umpat babungkuk jua dada. Napa ada pada kada mahadap kiblat dada. Jadi dada ini tatap mahadap kiblat. Kiblatnya mata ketika berdiri ke tempat sujud. Kemudian pulang tahiyat, pulang duduk antara dua sujud, tangan kita ini nah pas lurus. Nah, lurus usaha ini gin nah lingkukakan kaya ini supaya bujur menghadap Ka'bah kiblat. Dan ini pun batasnya di lilipatan lintuhut. Jangan manukupi lintuhut. Nah, ini bagian dari kada hatta tatmainna jua, kada sempurna jua. Walaupun sah aja nang kaya ini, tapi kada sempurna. Nah, bujur kaya ini. Andai kata ada lading urang tuh nah, kada kana. Amunnya kaya ini, pagat keempatnya. Nah, amun tahiyat pang, nah amun tahiyat baganggam badahulu sunatnya. Kaya ini nah baganggam. Jangan udah handak asyhadu alla hanyar mangganggam. Nah, bujur-bujur dah. Tahiyat. Ada tahiyat ini, isyraq udah leh. Iya nah. Ujar Jakar Al-Pasni, ujar Imam Al-Pasni. Aja, ini sabuting aja jua lagi hadisnya nah. Wa dzakara Al-Pasni, ujar Imam Pasni fi Syarhil Arba'in, di dalam kitab Syarah Al-Arba'in. Di situ dijelaskan anna fil jannati syajaratan. Di dalam surga tuh ada kayu, ada pohon. Di dalam surga itu ada pohon. Ismuhu at-tayyibat. Ngaran pohonnya ini nah, yaitu ismuha tuh at-tahiyyat. Ismuha, ha, ha ka sejarah. Ismuha at-tahiyyat. Ngaran pohonnya tahiyat. Nang kita at-tahiyyatul tuh. Nah, at-tahiyyat ngaran pohon di dalam surga jar. Ada satu riwayat. Kemudian lagi wa alaiha ta'irun, di atas pohon ini ada pulang burung. Tadi kan di dalam surga ada pohon, ngarannya tahiyat. Di atas burung itu pulang ada ngarannya, ada burung, ngaran burung ismuhul mubarakat, ngaran burungnya mubarakat. Ada nang tinjau gunung tuh ada mubarakat ngarannya. Ada burung kali ya di atas pohon dalam surga nih, ngarannya mubarakat. Nah, wa tahtaha ainun ismuhu tayyib. Di bawahnya nih ada sungai mata air, ngarannya tayyibat. Jadi at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibat. Apa nang terjadi? Fa idza qalal abdu, bila seorang hamba maucapakan laki-laki bini-bini, fi dzalika fi kulli salatin, pada mengucapkan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Setiap sembahyang hamba ini nazala dzalika ta'ir, turun di atas pohon tadi burung mubarakat tadi. Pada pohon tadi turun inya. Min fauqis syajarah wan gamasa. Sakalinya inya banyalam ka dalam mata air. Apa ngaran mata airnya tadi? Nah, thayyibat. Taknya banyalam fi tilkal ain. Summa kharaja minha. Kemudian burung tadi cak cungul pulang udah kaya burung bintri banyalam ka dalam sumur. Nah, kemudian keluar inya. Summa, kemudian wahwa yanfadhu ajnihatahu, mangipik-ngipikakan halarnya, mangipik-ngipikakan sayap dan bulu-bulunya. Nah, kamana ini? Nah, fayaqturul ma man alaiha. Kemudian titikanlah banyu dari sayap-sayap, dari bulu-bulunya tadi. Fayakhluqullahu min kulli qatratin malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah. Setiap bulu nang ada air di awak burung tadi, Allah ciptakan malaikat saikung, dan malaikat ini memintakan ampun sampai hari kiamat. Oh, ini tahiyat. Berapa kali pian tahiyat ini? Minimal tujuh kali. Tujuh kali itu tahiyat akhir ini aja nyar. Minimal bukan tujuh kali, anu, lima kali leh. Tapi kan juhur dua kali betahiyat, tahiyat awal, tahiyat akhir. Berapa udah malaikat memintakan ampun. Maka hari kiamat pas di timbangan kena datang burung nang malaikat dari burung tadi, anu Tuhan eh, ampuni inya ni nah. Datang pulang kaina di mizan, baratakan Tuhan eh. Datang pulang di siratal, bagian dari kelita, bagian dari hari kiamat, bahkan kubur bagian dari hari kiamat. Makanya bujur-bujur kita supaya tetap dikawal malaikat dan memintakan ampun. Kita membaca at-tahiyatul mubarakatus. Bujur-bujur ini jangan at-tahiyatul. Haknya mati at-tahiyat mubarakatus salawatut taibatul lillah. Ujar nang cucu, nasi di bakul dimakan tikus kalah pamandulah. At-tahiyatul mubarakatus salawatu. Jadi istighfar malaikat. Nah, kemudian rawahu Bukhari wa Muslim. Wa anil Ahwas an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalullahu muqbilan al abdi fi salatihi. Senantiasa Allah menghadapi hambanya di dalam salat. Malam yaltafit, selama hamba ini khusyuk. Kada palingau-palingau, celingak-celinguk. Kada. Jadi bilanya inya mata ke tempat sujud, lalu ke atas matanya cangang, maka Tuhan berbalik. Jadi tergantung kaya apa kita sambahyang, kaya itulah Allah menyambut kita. Faidza sarafa wajhah, apabila dia memalingkan wajahnya, insarafa anhu, Tuhan pun berpaling darinya. Kada kawa kalu bebarang aja sambahyang nih. Apalagi nah, membaca Quran. Oh, disuruhlah mailuk, maingul-ingulakan kepala. Kada ada kalu. Kada ada. Ini ya Allah, sami Allahu liman hamidah. Anjir, iya banar tari saman Aceh. Rawahu Abu Daud wa Ahmad wa Nasai wa Ibnu Khuzaimah fi sahihihi wal Hakim wa sahahahu. Wallahu a'lam bisawab. Kemudian kita kaina membicara targhib fi safil awal. Bagaimana keistimewaan saf pertama ketimbang saf kedua? Bagaimana pulang andilnya orang yang berada di saf belakang? Ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu a'lam bisawab. Faya ayyuhal mustaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wallahu